Voici Boulou-Yeke. Vous allez demander où est Boulou-Yeke de Matadi. Vous allez rire. Maintenant, immédiatement, avec Eric Solo. Prenez notre numéro de téléphone 081 400 207 Soki Batuto et Talibi Soté. Évangile Koti. Évangile Koti. Matadi Mobimba. This is on the beat. Chitwan BM, Papa na Joyce, Matadi Boulou-Yeke, ya Eric Solo Loketo Pete. Aïe! Non, non, Évangile Boulou-Yeke sans mort. Tous les jours à 8h et à 18h. C'est l'émission universelle. Non, non, Évangile Boulou-Yeke sans mort. Eric Solo représente. Restez branchés, Évangile. Boulou-Yeke, Matadi Bino Bolanga Mo. Boulou-Yeke, Matadi Bino Bolanga Mo. Yamo etangi Matadi Bino Bolanga Mo. Yamo etangi Matadi Bino Bolanga Mo. Yerike Solo, alobazo beta bango shiko. Yerike Solo, alobazo beta bango shiko. Femo, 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 Shiko, Femo, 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 Femo. Andala tio malanyango, ibeke shasha lanyango, gloria pe malanyango, netala nalanyango. Matadi mobimbe zolanda, namfadu balandi, sanga nyose zolanda, namfuzi balandi, nafibe bazolanda, ikanda balandi, sinaboma balanda, Boulou-Yeke kanyi, shamate tawa zolanda, marele mbamba landi, banadi koma zolanda. Boulou-Yeke, question-réponse. J3, J6 en France. Killer à killer tous les jours. Boulou-Yeke à 8h et à 18h. Et toi, qu'est-ce que tu chuchotes? Eric qui soit la zobette en chicote. Boulou-Yeke, restez branchés d'inventer les hommes. Yele! Boulou-Yeke, Matadi Bino Bolanga Mo. Boulou-Yeke, Matadi Bino Bolanga Mo. Yamo etangi Matadi Bino Bolanga Mo. Yamo etangi Matadi. Eyenge sola, eyenge sola, eyenge. Oh babinge, ya babingi benasale. Lumbuki kwiza Yesu, babingi benasale. Babinge, ya babingi benasale. Lumbuki kwiza Yesu. Oh pepe ya longo, pepe ya longo tutwadiza. Pepe ya longo tutwa. Oh alléluia, tuyimbira. Alléluia, tuyimbira. Ewonga wani kaka tule mama yoyo tonda tondele. Tata bangunze kaza kama ko. Baotali sangai nguvu loko bana ti 2037. Baotali sangai nguvu la betu ka bana ti 2037. Bangunze ke mona pasi mama mukongoni pasi. Voilà. Merci na bana boma. Awa to na boma. Awa to zana kata boma. Eloko zo signifie que je suis à boma. Yango wana. Awa Yesu la sangai ke na boma. Bana boma pade. Merci beaucoup ma maman. Voilà, merci beaucoup ma maman. Oh to na boma. Oh za batu balanda nga ana landa magafo. Yo siko yaka boma soki bayebi yo. Ngana landa makamakasi na boma. Yo yaka wana boma soki bayebi yo. Oko baluko na boma to baluki na boma zongi kuna. Mutate ko yeba ya zate. Ezo kraka disa. Na kangi bino no so kraka. Na kotika ko sila lelote. 10 heures succès à Boulou-Yeke. Émission mon côté. Et kotika ko tela malokola Boulou-Yeke la Congo central mobimba. Soko lo beza minkisi etalio soko lo beza nzambe talio beto baboye sendo ekuma Zulu. Voilà, merci à Merline Solo, la grande couturière Molonga Nangai. Kamata bisou bébé. Je t'aime beaucoup chérie. Merci beaucoup Merline Solo. Moi soko tongeli robe a tongeli camisole otobenga libaya na biso fongoli monoko kamu ya soka batu mesirte. Quand on a telle position, nous avons à lamba. Telle spécialité, il y a Merline Solo, la grande couturière.
na kata Congo Central. Couturière mon côté. Oya ko beta tolo à l'équipe Merlin. Na peso mbote belé molongani. Oumela. Merci beaucoup à Ebenezer Solo. Merci beaucoup à Daniela et merci Graciela Solo. Un grand merci à Princilia. Merci Benedicte Matondo. On est toujours ensemble. Voilà, merci à Debré Mazela pour la réalisation. Awa toana kata boma, toana ki awa kobande la boulu yeke awa. Pour 2025 mo maté ko la boulu yeke te. Na yeko la boulu yeke na 2026 na bandele ngo awa na kata boma. Na yebile pourquoi la bandele na kata boma pour bana boma ba lela boulu yeke makasi. Yango la bandele ngo awa. Merci la chaîne partenaire Sarah TV Boma. Nzama pambola bino kuna. On est toujours ensemble. Yoko question na ngeza boy. Couleur verte na Kikongo. So pesingai na pelo 5000. Et là simple. Oko zo muto asango te. Boka musangai. Couleur verte na Kikongo. Rien. Bonsoir ba mouvé. Tata Nchan. Couleur verte na Kikongo. Couleur verte na Kikongo. Na Kikongo. Ah, nous avons ouvert. Oh là, bonjour papa. Ah, tu es là, oh, on est en oh, ben là, on est en bonjour monsieur. Bonjour. Couleur verte na Kikongo, ni bebo. Munge kino, munge Kikongo. Nazak na utakini. Couleur verte na Kikongo. Muzaba ve. Nangepi vraiment. Il faut aller à Congo Central. Muzaba. Eh, maman Nangai. Bonjour maman. Eh, papa. Couleur verte na Kikongo. Muzaba ve papa. Papa, couleur verte na Kikongo, 5000. Na habité. Couleur verte. Maman, couleur verte na Kikongo. Na habité. Eh. Mais ndeni ba doye bagate. Mbote. Mbote. Couleur verte na Kikongo. Maza saka saka. Hein? Maza saka saka. Maza saka saka. Bonjour maman. Bonjour papa. Couleur verte na Kikongo. Muzaba ve. Eh, na habité. Verte ngoye. Maman, couleur verte na Kikongo. Mgemeka tete maza saka saka. Couleur maza saka saka. Couleur maza saka saka. Luvulu. Couleur verte na Kikongo. Mbiso kome. Motekate. Maman, couleur verte na Kikongo. Ma saka saka. Mais ça ça. Muzaba ve. Non. Monsieur, couleur verte na Kikongo. Mais bana boma, beleza ba Kikongo. Bana boma, beleza ba Kikongo. Yango vert kakati, couleur vert. Mbote mama. Mbote. Couleur verte na Kikongo. Eh. Couleur verte na Kikongo. Ah. Couleur verte na Kikongo. Nini? Couleur verte na Kikongo. Na ebi yango. Nzambe na ngai. Félicitations na Mwanzu Yankangu, commis de Kabondo. Oh mère na ngam sesa boro. Hein, mère na ngam sesa loko yo. Na pese ba mbote belé. Ah ça c'est loko bien. Félicitations. Bomoni hein. Félicitations na mosala kitoko Mwanzu Yankangu. Kala ngeme tambula. Ngeme mona mwini. Ngeme kuiza. Vwanda kwaku, voilà. Mwanzu Yankangu. Voilà. Bonjour maman. Bonjour papa. Maman Nangai. Bonini. Bonini. Mbote papa. Ah papa, bien ça. Mbote. Mbote papa. Couleur verte na Kikongo. Ah. Papa bien ça ngai. Mbote quoi? Mbote Nkangu. Mbote. Couleur verte na Kikongo. Ni bebo kaka. Ah. Nangepi papa. Mais tu vas Kikongo. Mumu kama yome, muzaba ve Kikongo. Kikongo le tenga meza be. Muzaba ya uve. Mais la couleur verte na ndinga be. Ndinga. Couleur vert. Na wile. Kivambulira. Hein? Vert kaka. Vert kaka. Est-ce que micro est comme ça baba? Mbote. Couleur verte na Kikongo.
Couleur verte. Na Kikongo. Hein? Couleur verte na Kikongo. Nous avons vu. Yo boy bana bino kati. Ouais. Bazali tata. Ah OK. Bonjour maman. Couleur verte na Kikongo. Na yebite. Maman couleur verte na Kikongo. Zawa muve. Tani nozo kaka. Ne mumeza babe. Hein? Couleur verte so je n'appelle 5000 francs. Joie. Couleur verte na Kikongo. Verte. Oui, mais couleur verte, yango. Verte, ça venu na kini, c'est rien. Verte est venu. Yango c'est na Verte, c'était verte. Couleur verte, papa. Couleur verte. Vert, vert, yango, vert. Verte, vert. Ça c'est mais bon, bah. Beke ça va Kikongo. Mbote papa. Mbote papa. Couleur verte na Kikongo, mais pas ça. Couleur verte na Kikongo. Maza Saga Saga. Maza Saga. Maza Saga. Nous voulons. Couleur verte, ça je n'appelle 5000 francs. Couleur verte na. Couleur verte na Kikongo. Couleur verte na Kikongo. Maza punji. Maza punji. Mama Kongo. Maza punji. Mama nanga. Oh wenzeni babenga. Oh mwinda miyaya. Couleur verte na Kikongo. Hein? Couleur verte na Kikongo. 5 millions. Couleur verte. Couleur verte. Beza biko. Maman nanga mbote. Mbote papa. Oyebi couleur verte non? Na Kikongo ni beboka 5 millions. Ne français de Kikongo. Couleur verte na Kikongo. Et couleur verte na Kikongo, Maza Saga Saga. Maza Saga. Ngeme bakove. Ngeme bakove. Benome bakove. Voilà, mbote kuluto. Mbote. Couleur verte na Kikongo ni bayiboka. 5 millions. Quand même pesa mfutu moza mbote 5000. Couleur verte. Couleur verte na Kikongo. Couleur verte na Kikongo l'État. Na Kikongo l'État. Allez-y. Allez-y Kumbo. Couleur verte na Kikongo. Muzaba muve. Mama la Congo centrale. Congo central belokeza baka fe ba mambo yai. Même ndinga beno mose Kikongo belokeza baka ya uve. Oh beto longuka ndinga bampangi. Yaya kendinga beto metula belo 5000 francs. Na mutu nyonso ke pesa munu mvutu mosi ya mbote. Zabisa beto couleur verte na Kikongo. Nini bake bokilaka yo bampangi. Nomba ina yake na bivisibili. Hein? Kuja na kwa. Kuja na kwa 5 millions ya. Couleur vert na Kikongo vela. Hein? Vela. Vela. Luvulu. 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 Mbote mama. Mbote. Couleur verte na Kikongo. Muzaba ve. Hein? Muzaba ve. Couleur verte. Muzaba ve. Yaka baba kati tuba kati. Mumezabe. Couleur verte na Kikongo. Lusingu pass. Mbote mama. Mbote. Couleur verte na Kikongo. Est-ce que micro et ça me cherche? Hein? Nzambela gai. Tambola mokilo mona makamu. Mbote mama. Mbote. Couleur verte na Kikongo. Ni ba bokela ka. Give me ça baby. Couleur verte. 5 millions yai. 5 millions yai. Voilà, awa to ay pasa zo bakara mona. Mbote mama. Couleur verte na Kikongo. te. Bandeko on a dans la parking oyo bazwaka mituka ya mwanda. Bandeko monde entier. Bolanda biso na Lualaba. Bolanda biso partout na Okatanga. Partout bolanda biso na kati ya Brazzaville, na Côte d'Ivoire, na Pointe-Noire. Bolanda biso partout. Couleur verte na Kikongo. Ngeke mwana Congo central. Mubaka papa. Je crois que ça ba couleur verte. Quand on me pesa mvuta mbote. Mume bakisela ngene nani?
Mbote tata. Couleur verte na Kikongo. Nge Kikongo parce que mbakile. Wapi ngembakile mambia. Biga ça vous pardon. Réponds à qui vous êtes bien vous savez. Couleur verte na Kikongo. En tout cas, ndinga na Kikongo passe à quel bakem. En tout cas, Couleur vert. Couleur verte na Kikongo maintenant na Kikongo. Ah. Na Kikongo à l'état. Couleur verte na Kikongo. Couleur vert. Na Kikongo. Couleur vert. Mon père savait non mvuta mbote hein. Belge zabaka ve ale baka mvuta mbote na bapangi oh mukuza ya changer mbote mama mbote couleur verte na Kikongo ale tani bebo kila nini couleur verte na Kikongo muzaba mauvais bon tobe kuma la tsuka toba kampangi mosi mbote kuluto nyabi Kongo tam Couleur verte na Kikongo. Ah. Couleur verte. Nini? Bibiole. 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 Merci. Mon père s'appelle Mvutu Mosi Mbote. Nabelo bampangi nyoso benuke solaka. Évangile bulu ya kende. Eza kindoki kati na bonkolo. Soko kolo beza minkisi bakunteri. Kwa kubetokela kati ya mbanza ya boma. Kifulu tome kwiza salila emission beto ya bulu yeke. Yake emission ya Beno Vwanda, Beno Landa, emission ya yi. Benuke Vwanda ya kusepela na Kifulu nyoso Beno Kele. Voilà, merci beaucoup papa. Merci beaucoup. Voilà, merci. Nabampangi ya Bénin. Merci Nabampangi ya Côte d'Ivoire. Merci Nabampangi nyoto kaya kolondia beto na Mbanza Matadi. Merci Nabampangi nyoto kaya kolondia beto na kati ya Kinshasa. Leyo la capitale. Beno baka Mvutu Mosi ya Mbote. Beno Sonika ya una Minkanda. Yake sadisa Beno. Beto Longu Kandinga beto Kikongo. Bampangi mingi anikela Congo Central. Animé ça la 20 ans. Animé ça la 30 ans. 40 ans, Aniso l'avait Koulongo Kandinga Kikongo. Mais papa, monsieur, soyons sérieux, monsieur. Monsieur, j'adresse à vous. Soyons sérieux. De là où vous êtes, il faut s'habituer à apprendre la langue maternelle. Et si tu ne sais pas, oh yo, yo, kokuta. Allez, je réponse, hein. Oye baga Kikongo te, tilelo oye baga Kikongo te. Allez, baki sa connaissance. D'abord, couleur, na Kikongo va bien ngoni. Couleur. Couleur na Kikongo ya beto à l'état bake bokela ya une tinta. Couleur une tinta. Allez maintenant couleur verte nga tout ba couleur donc tinta yangizu. Voilà. C'est ça tinta yangizu. Ya ke Mvutu Mosi Mbote. Donc tinta ya ke couleur tinta. Donc tinta yangizu. Ya ke Mvutu Mosi Mbote couleur verte. Donc couleur verte tinta ya ngizu ya ke Mvutu Mosi Mbote na beno bampangi nyoso kela kolanda beto na bifulu nyoso belo kela kolanda beto muna belo to yakutana na bilumbu kela kwiza bampangi beto longu kandinga yake sala munu mbote kiese kana mukela kubuombu muna kudufu muna Kikongo muke monaka kiese donc yao Muzola Sabisa Beno, na bapangi noso. Merci des brins, merci bapangi noso. Betre kutana na bilumbu ke na kwiza. Merci beaucoup, pasteur José Koko Mapuata, Mama Peggy Mapuata, Ndekono. Merci. Voici Boulou-Yeke. Vous allez demander où est Boulou-Yeke de Matadi. Vous allez rire. Maintenant, immédiatement, avec Eric Solo. Prenez notre numéro de téléphone 081 400 207 Soki Batuto et Talibisoté. Évangile continue.